Maggato mano dhammo, maggato manossa dhammassa anantara paṭinippattiyā. Purimā purimā maggato mano khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggato manānaṃ khandhānaṃ anantara paṭinippattiyā. Āvajjane maggato manānaṃ khandhānaṃ anantara paṭinippattiyā. Maggato mano dhammo, maggādhipatissa dhammassa anantara paṭinippattiyā. Purimā purimā maggato mano khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggādhipatīnaṃ khandhānaṃ anantara paṭinippattiyā. Āvajjane maggādhipatīnaṃ khandhānaṃ anantara paṭinippattiyā. Maggato mano dhammo, maggato manossa ca maggādhipatissa ca dhammassa anantara paṭinippattiyā. Purimā purimā maggato mano khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggato manānañca maggādhipatīnañca khandhānaṃ anantara paṭinippattiyā. Āvajjane maggato manānañca maggādhipatīnañca khandhānaṃ anantara paṭinippattiyā. Maggādhipati dhammo, maggādhipatissa dhammassa anantara paṭinippattiyā. Purimā purimā maggādhipati khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggādhipatīnaṃ khandhānaṃ anantara paṭinippattiyā. Maggādhipati dhammo, maggato manossa dhammassa anantara paṭinippattiyā. Purimā purimā maggādhipati khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggato manānaṃ khandhānaṃ anantara paṭinippattiyā. Maggādhipati dhammo, maggato manossa ca maggādhipatissa ca dhammassa anantara paṭinippattiyā. Purimā purimā maggādhipati khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggato manānañca maggādhipatīnañca khandhānaṃ anantara paṭinippattiyā. Maggato mano ca maggādhipati ca dhammā maggato manossa dhammassa anantara paṭinippattiyā. Purimā purimā maggato mano ca maggādhipati ca khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggato manānaṃ khandhānaṃ anantara paṭinippattiyā. Maggato mano ca maggādhipati ca dhammā maggādhipatissa dhammassa anantara paṭinippattiyā. Purimā purimā maggato mano ca maggādhipati ca khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggādhipatīnaṃ khandhānaṃ anantara paṭinippattiyā. Maggato mano ca maggādhipati ca dhammā maggato manossa ca maggādhipatissa ca dhammassa anantara paṭinippattiyā. Purimā purimā maggato mano ca maggādhipati ca khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggato manānañca maggādhipatīnañca khandhānaṃ anantara paṭinippattiyā. Maggato mano dhammo, maggato manossa dhammassa samanantara paṭinippattiyā. Anantara sadissaṃ seyyathā paṭinippattiyā, aññamañña paṭinippattiyā, nissaya paṭinippattiyā. Dvesa ubhaya sadaresa paññākātabbe. Maggato mano dhammo, maggato manossa dhammassa upanissaya paṭinippattiyā. Anantarupanissayo, pakatupanissayo, pakatupanissayo, paccavekkhana, paccavekkhaniya upanissaya paṭinippattiyā. Maggato mano dhammo, maggādhipatissa dhammassa upanissaya paṭinippattiyā. Anantarupanissayo, pakatupanissayo, pakatupanissayo, paccavekkhana, paccavekkhaniya upanissaya paṭinippattiyā. Maggato mano dhammo, maggato manossa ca maggādhipatissa ca dhammassa upanissaya paṭinippattiyā. Anantarupanissayo, pakatupanissayo, Pakatū upanissayo paccavekkhana, paccavekkhaniya upanissayo paccenupaccayo. Magge dukkho dhammo, magge dukkhassa dhammassa upanissayo paccenupaccayo. Pakatū upanissayo, paṭhamo maggo, dutiyassa maggassa upanissayo paccenupaccayo. Tatiyo maggo, catutthassa maggassa upanissayo paccenupaccayo. Magge hetuko dhammo, magge ārammaṇassa dhammassa upanissayo paccenupaccayo. Ārammaṇūpanissayo. Ariye magge uppajjitvā maggaṃ gāharaṃ katvā paccavekkhanti. Magge hetuko dhammo, magge adhipatissa dhammassa upanissayo paccenupaccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo, paṭhamo maggo, dutiyassa maggassa, tatiyo maggo, catuttassa maggassa upanissayo paccenupaccayo. Magge dukkho dhammo, magge ārammaṇassa ca, magge adhipatissa ca dhammassa upanissayo paccenupaccayo. Ārammaṇūpanissayo. Ariye magge uppajjitvā maggaṃ gāharaṃ katvā paccavekkhanti. Magge hetuko dhammo, magge hetukassa ca, magge adhipatissa ca dhammassa upanissayo paccenupaccayo. Pakatūpanissayo, paṭhamo maggo, dutiyassa maggassa, tatiyo maggo, catuttassa maggassa upanissayo paccenupaccayo. Magge adhipatī dhammo, magge adhipatissa dhammassa upanissayo paccenupaccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo, paṭhamo maggo, dutiyassa maggassa, tatiyo maggo, catuttassa maggassa upanissayo paccenupaccayo. Paccavekkhana, paccavekkhaniya upanissayo paccenupaccayo. Magge adhipatī dhammo, magge ārammaṇassa dhammassa upanissayo paccenupaccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo, paccavekkhana, paccavekkhaniya upanissayo paccenupaccayo. Magge adhipatī dhammo, magge hetukassa dhammassa upanissayo paccenupaccayo. Pakatūpanissayo, paṭhamo maggo, dutiyassa maggassa, tatiyo maggo, catuttassa maggassa upanissayo paccenupaccayo. Magge adhipatī dhammo, magge ārammaṇassa ca, magge adhipatissa ca dhammassa upanissayo paccenupaccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo, paccavekkhana, paccavekkhaniya upanissayo paccenupaccayo. Magge adhipatī dhammo, magge hetukassa ca, magge adhipatissa ca dhammassa upanissayo paccenupaccayo. Pakatūpanissayo, paṭhamo maggo, dutiyassa maggassa, tatiyo maggo, catuttassa maggassa upanissayo paccenupaccayo. Magge ārammaṇo ca, magge adhipatī ca dhammā, magge ārammaṇassa dhammassa upanissayo paccenupaccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo, paccavekkhana, paccavekkhaniya upanissayo paccenupaccayo. Magge ārammaṇo ca, magge adhipatī ca dhammā, magge adhipatissa dhammassa upanissayo paccenupaccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo, paccavekkhana, paccavekkhaniya upanissayo paccenupaccayo. Magge ārammaṇo ca, magge adhipatī ca dhammā, magge ārammaṇassa ca, magge adhipatissa ca dhammassa upanissayo paccenupaccayo. Anantarūpanissayo, Pākatūpanissayo, pākatūpanissayo. Pañcavaggaṇa, pañcavaggaṇāya upanissayabhojanapaccayo. Maggahetukā ca maggādhipatā ca dhammā maggaārammaṇā ca dhammā ca upanissayabhojanapaccayo. Ārammaṇūpanissayo. Ariyamagge vuṭṭhitvā maggaṅgānaṃ katvā pañcavagganti. Maggahetukā ca maggādhipatā ca dhammā maggahetukā ca dhammā ca upanissayabhojanapaccayo. Pākatūpanissayo. Paṭhamo maggo, dutiyo ca maggo ca, tatiyo maggo, catuttho ca maggo ca upanissayabhojanapaccayo. Maggahetukā ca maggādhipatā ca dhammā maggādhipatī ca dhammā ca upanissayabhojanapaccayo. Ārammaṇūpanissayo. Pākatūpanissayo. Pākatūpanissayo. Paṭhamo maggo, dutiyo ca maggo ca, tatiyo maggo, catuttho ca maggo ca upanissayabhojanapaccayo. Maggahetukā ca maggādhipatā ca dhammā maggārammaṇā ca maggādhipatī ca dhammā ca upanissayabhojanapaccayo. Ārammaṇūpanissayo. Ariyamagge vuṭṭhitvā maggaṅgānaṃ katvā pañcavagganti. Maggahetukā ca maggādhipatā ca dhammā maggahetukā ca maggādhipatī ca dhammā ca upanissayabhojanapaccayo. Pākatūpanissayo. Paṭhamo maggo, dutiyo ca maggo ca, tatiyo maggo, catuttho ca maggo ca upanissayabhojanappaccayo. Maggārammaṇo dhammo, maggārammaṇā ca dhammā ca āsevanabhojanapaccayo. Purimā purimā maggārammaṇā khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggārammaṇānaṃ khandhānaṃ āsevanabhojanapaccayo. Maggārammaṇo dhammo, maggādhipatī ca dhammo ca āsevanabhojanapaccayo. Anantarasādissaṃ neva paññā kātabbe, āvajjane na kātabbe. Maggārammaṇo dhammo, maggārammaṇā ca dhammā ca kammabhojanapaccayo. Sacetā nena khaṇikā natthi, satthāre ca paññā kātabbe. Maggārammaṇo dhammo, maggārammaṇā ca dhammā ca āhārabhojanapaccayo. Indriyabhojanapaccayo, jhānabhojanapaccayo, maggabhojanapaccayo, sampayuttabhojanapaccayo, atthibhojanapaccayo. Ime satta paccaye cattāri ca paññā hetau sadissa. Natthibhojanapaccayo, avikkhettabhojanapaccayo, anantarasādissa. Avikkhettabhojanapaccayo, cattāri ca paññā hetau ye cattāri ca ārammaṇe neva, adhipatā ye ekavīsā anantare neva, samanantare neva. Sāyate cattāri ca, aññamaññe cattāri ca, nissaye cattāri ca, upanissaye ekavīsā, āsevane neva, kamme cattāri ca, āhāre indriye jhāne magge sampayutte cattāri ca, atthiyā cattāri ca, natthiyā neva, vigatè neva, avigatè cattāri ca, evaṃ gaṇitabbaṃ anulomaṃ. Maggārammaṇo dhammo, maggārammaṇā ca dhammā ca seyyathābhojanapaccayo, upanissayabhojanapaccayo. Maggārammaṇo dhammo, maggādhipatī ca dhammo ca seyyathābhojanapaccayo, upanissayabhojanapaccayo. Maggārammaṇo dhammo, maggārammaṇassa ca maggādhipatissa ca dhammassa seyyathābhojanapaccayo, upanissayabhojanapaccayo. Maggahetuko dhammo, Maggahetukossa dhammassa seyyathāppattinibbutiyā upanissayapaccayenibbutiyā. Maggahetuko dhammo maggahetuārammaṇossa dhammassa ārammaṇappattinibbutiyā upanissayapattinibbutiyā. Maggahetuko dhammo maggādhipatissa dhammassa ārammaṇappattinibbutiyā seyyathāppattinibbutiyā upanissayapaccayenibbutiyā. Maggahetuko dhammo maggārammaṇossa ca maggādhipatissa ca dhammassa ārammaṇappattinibbutiyā upanissayapattinibbutiyā. Maggahetuko dhammo maggahetukossa ca maggādhipatissa ca dhammassa seyyathāpattinibbutiyā upanissayapattinibbutiyā. Maggādhipatoi dhammo maggādhipatissa dhammassa seyyathāpattinibbutiyā upanissayapattinibbutiyā. Maggādhipatoi dhammo maggārammaṇossa dhammassa ārammaṇappattinibbutiyā seyyathāpattinibbutiyā upanissayapattinibbutiyā. Maggādhipatoi dhammo maggahetukossa dhammassa sahajātapattinibbutiyā upanissayapattinibbutiyā. Maggādhipatoi dhammo maggārammaṇossa ca maggādhipatissa ca dhammassa seyyathāpattinibbutiyā upanissayapattinibbutiyā. Maggādhipatoi dhammo maggahetukossa ca maggādhipatissa ca dhammassa seyyathāpattinibbutiyā upanissayapaccayenibbutiyā. Maggārammaṇo ca maggādhipatoi ca dhammā maggārammaṇossa dhammassa seyyathāpattinibbutiyā upanissayapattinibbutiyā. Maggārammaṇo ca maggādhipatoi ca dhammā maggādhipatissa dhammassa seyyathāpattinibbutiyā upanissayapaccayenibbutiyā. Maggārammaṇo ca maggādhipatoi ca dhammā maggārammaṇossa ca maggādhipatissa ca dhammassa seyyathāpattinibbutiyā upanissayapaccayenibbutiyā. Maggahetuko ca maggādhipatoi ca dhammā maggārammaṇossa dhammassa ārammaṇappattinibbutiyā upanissayapattinibbutiyā. Maggahetuko ca maggādhipatoi ca dhammā maggahetukossa dhammassa seyyathāpattinibbutiyā upanissayapaccayenibbutiyā. Maggahetuko ca maggādhipatoi ca dhammā maggādhipatissa dhammassa sahajātapattinibbutiyā upanissayapaccayenibbutiyā. Maggahetuko ca maggādhipatoi ca dhammā maggārammaṇossa ca maggādhipatissa ca dhammassa upanissayapaccayenibbutiyā. Maggahetuko ca maggādhipatoi ca dhammā maggahetukossa ca maggādhipatissa ca dhammassa seyyathāpattinibbutiyā upanissayapaccayenibbutiyā. Nahetavyā 21 niyārammaṇe cottaresa niyārammaṇe gaheti pakāretārammaṇaṃ poi upanissayārammaṇaṃ poi dve poi chiccantoi. Niyādhipateyya 21 niyānantare niyasamanantare nissajjati nāññamaññe niyānissaye niyāupanissaye nipparājati nipocchajjati niyāsevane niyākamme niyāvipāke niyāhāre niyāindriye niyājhāne niyāmagge niyāsampayutte niyāvippayutte na attheyya na nattheyya na avikketi na avikketi 21 evaṃ gaṇitabbaṃ paccanīyaṃ. Hetupaccaye niyārammaṇe cottaresa niyādhipateyya niyānantare niyāsamanantare niyāupanissaye Nai pariyatti, nai pacchajjati, nai āsevane, nai kamme, nai vipāke, nai āhāre, nai indriye, nai jhāne, nai magge, nai vippayutte, notthiye, no vigate, cattāri ca evaṃ gaṇetabbā, anulomeyya paccanīyaṃ. Nai hetupaccaye ārammaṇe niyāvaya adhipateyya ekattassa anantare niyāvaya samanantare niyāvaya sājjati cattāri ca aññamaññe cattāri ca nissaye cattāri ca upanissaye ekavīsa āsevane niyāvaya kamme cattāri ca āhāre cattāri ca indriye jhāne magge sampayutte cattāri ca otthiye cattāri ca notthiye niyāvaya vigate niyāvaya avigate cattāri ca evaṃ gaṇetabbaṃ paccanīyānulomaṃ maggārammaṇadvayakaṃ niṭṭhitaṃ. Uppanno dhammo, uppannassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Uppanne hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe uppanne hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Uppanno dhammo, uppannassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Uppannaṃ cakkhuṃ aniccatā dukkhatā anattā vipassato assādetā abhinandetā taṃ ārabbha rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Uppannaṃ sataṃ khaṇaṃ cibbaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ. Uppanne khandhe aniccatā dukkhata anattā vipassato domanassaṃ uppajjati. Dibbe cakkhunā rūpaṃ passati. Dibbe sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Uppanne khandhe dvidhañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Anuppanno dhammo, uppannassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anuppanne rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe anuppanne khandhe aniccatā dukkhata anattā vipassato domanassaṃ uppajjati. Anuppanne khandhe dvidhañāṇassa cetopariyañāṇassa anāgataṃ ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Uppādi dhammo, uppannassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Uppādo cakkhuṃ kāyaṃ rūpe gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ. Uppādi khandhe aniccatā dukkhata anattā domanassaṃ uppajjati. Uppādi khandhe dvidhañāṇassa cetopariyañāṇassa anāgataṃ ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Uppanno dhammo, uppannassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, saññuttādhipati. Ārammaṇādhipati uppannaṃ cakkhuṃ karoṃ katvā assādeti abhinandeti. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Uppannaṃ sataṃ khaṇaṃ cibbaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ. Uppanne khandhe karoṃ katvā assādeti abhinandeti. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati. Saññuttādhipati uppanne adhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anuppanno dhammo, uppannassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati anuppanne rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe အနုပ္ပန္နေ ကန္ဓေ ဂရံ ကတ္ဗာ ဩဇ္ဇတေတော. အဘိနန္ဒေတော တံ ဂရံ ကတ္ဗာ ရဂုပ္ပတ္တေတော ဒိဋ္ဌိပ္ပတ္တေတော. ဥပ္ပတ္တိဓမ္မော ဥပ္ပန္နော ca dhammo ca adhipatto uppajjannapaccayyo အာရမ္မဏာဓိပတော ဥပ္ပတ္တော cakkhuṃ kāyaṃ rūpe phoṭṭhabbe vatthuṃ ဥပ္ပတ္တိ ကန္ဓေ ဂရံ ကတ္ဗာ ဩဇ္ဇတေတော အဘိနန္ဒေတော တံ ဂရံ ကတ္ဗာ ရဂုပ္ပတ္တေတော ဒိဋ္ဌိဥပ္ပတ္တေတော. ဥပ္ပန္နောဓမ္မော ဥပ္ပန္နော ca dhammo ca seyyathāpattinuppattayyo ဥပ္ပန္နော eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhāne nandirūpānaṃ seyyathāpattinuppattayyo dve khandhe dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhāne nandirūpānaṃ seyyathāpattinuppattayyo paṭisandhikkhaṇe ဥပ္ပန္နော eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ gatataññarūpānaṃ seyyathāpattinuppattayyo dve khandhe dvinnaṃ khandhānaṃ gatataññarūpānaṃ seyyathāpattinuppattayyo khandhavatthū ca seyyathāpattinuppattayyo vatthukhandhānaṃ seyyathāpattinuppattayyo ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ seyyathāpattinuppattayyo dve mahābhūtā mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ gatatarūpānaṃ uppattirūpānaṃ seyyathāpattinuppattayyo bahirraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ udakasamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ dve mahābhūtā mahābhūtā gatatarūpānaṃ uppattirūpānaṃ seyyathāpattinuppattayyo. ဥပ္ပန္နောဓမ္မော ဥပ္ပန္နော ca dhammo ca aññamaññapaccayenopattayyo ဥပ္ပန္နေ eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayenopattayyo dve khandhe paṭisandhikkhaṇe ဥပ္ပန္နော eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vatthussu ca aññamaññapaccayenopattayyo dve khandhe khandhavatthussa ca aññamaññapaccayenopattayyo vatthukhandhānaṃ aññamaññapaccayenopattayyo ekaṃ mahābhūtaṃ bahirraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ udakasamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayenopattayyo dve mahābhūtā. ဥပ္ပန္နောဓမ္မော ဥပ္ပန္နော ca dhammo ca nissayāpattinuppattayyo ဥပ္ပန္နော eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhāne nandirūpānaṃ nissayāpattinuppattayyo dve khandhe paṭisandhikkhaṇe khandhavatthussu ca vatthukhandhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ bahirraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ udakasamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ gatatarūpānaṃ uppattirūpānaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthu uppannānaṃ khandhānaṃ nissayāpattinuppattayyo. ဥပ္ပန္နောဓမ္မော ဥပ္ပန္နော ca dhammo ca upanissayāpattinuppattayyo အာရမ္မဏုပnissayo pakatupanissayo pakatupanissayo ဥပ္ပန္naṃ utupanissayaṭṭhānaṃ pāṭetvā vippasannaṃ maggaṃ abhiññāya samāpattiyā pāṭetvā mānaṃ kappetva diṭṭhiṃ gaṇhetvā ဥပ္ပန္naṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissayaṭṭhānaṃ pāṭetvā vippasannaṃ maggaṃ abhiññāya samāpattiyā pāṭetvā mānaṃ kappetva diṭṭhiṃ gaṇhetvā ဥပ္ပန္naṃ utubhojanaṃ senāsanaṃ upaneyya saddhāya paññāya kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa maggassa phalasamāpattiyā upanissayāpattinuppattayyo. Anuppannā dhammā uppannā ca dhammā ca upanissayāpattinuppattayā ārammaṇūpanissayo pakatūpanissayo pakatūpanissayo anuppannaṃ vaṇṇasambhataṃ paṭṭhāyamāno dānaṃ detvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ karotvā Anuppannam sotasampadaṃ, gandhasampadaṃ, rasasampadaṃ, phoṭṭhabbasampadaṃ. Anuppanne khandhe paṭṭhayamāno dīnaṃ detoi, sīlaṃ samādiyetoi, upasamaggaṃ karotoi. Anuppanne vaṇṇasampade, anuppanne gandhe, uppaneyya saddeyya paññāya kāyikassa sukhassa, kāyikassa dukkhassa maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Uppādi dhammo, uppannassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, ārammaṇūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo, uppādoi cakkhusampadaṃ paṭṭhayamāno dīnaṃ detoi, sīlaṃ samādiyetoi, upasamaggaṃ karotoi. Uppādoi sotasampadaṃ, kāyasampadaṃ, vaṇṇasampadaṃ, gandhasampadaṃ, rasasampadaṃ, phoṭṭhabbasampadaṃ. Uppādi khandhe paṭṭhayamāno dīnaṃ detoi, sīlaṃ samādiyetoi, upasamaggaṃ karotoi. Uppādi cakkhusampade, kāyasampade, vaṇṇasampade, phoṭṭhabbasampade. Uppādi khandhe uppaneyya saddeyya paññāya kāyikassa sukhassa, kāyikassa dukkhassa maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Uppanno dhammo, uppannassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ, cakkhuṃ vatthuṃ aniccatā dukkhatā anattā vipassatoi assādetoi abhinandetoi taṃ ārabbha rāgo uppajjitoi domanassaṃ uppajjitoi dīpena cakkhunā rūpaṃ passatoi dīpāya sotadhātuyā saddaṃ suṇātoi rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vatthu uppannānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Uppanno dhammo, uppannassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājāta uppanne khandhe purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Uppanno dhammo, uppannassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Uppanne cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe uppanne cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Uppanno dhammo, uppannassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko uppanno eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhe paṭisandhikkhaṇe uppanno eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ dve khandhe khandhavatthusā vipākapaccayena paccayo. Uppanno dhammo, uppannassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Uppanne āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Uppanno dhammo, uppannassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Uppanne indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa, rūpavindriyaṃ kaṭattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Uppanno dhammo, uppannassa dhammassa Jhānapaccayanappaccayo, maggapaccayanapaccayo, sampayuttapaccayanappaccayo, vippayuttapaccayanappaccayo ca cittaṃ, purecettaṃ, pacchacettaṃ. Saccatā uppanne khandhe cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayanappaccayo. Paṭisandhikkhaṇe uppanne khandhe katattā rūpānaṃ vippayuttapaccayanappaccayo. Khandhe vatthu ca vatthukhandhānaṃ vippayuttapaccayanappaccayo. Purecettaṃ, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthu uppannānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayanappaccayo. Pacchacettā uppanne khandhe purecettassa imassa kāyassa vippayuttapaccayanappaccayo. Uppanno dhammo uppannassa dhammassa addhipaccayanappaccayo ca cittaṃ, purecettaṃ, pacchacettaṃ. Āraṃ indriyaṃ saccatā uppanno eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ addhipaccayanappaccayo. Dve khandhe paṭisandhikkhaṇe ekaṃ mahābhūtaṃ bahiraṃ ārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ. Purecettaṃ, cakkhe aniccatā, vatthe aniccatā, domanassaṃ uppajjatvā dīpena cakkhunā rūpaṃ passatvā dīpāya saddadhātuyā saddaṃ suṇatvā rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa addhipaccayanappaccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthu uppannānaṃ khandhānaṃ addhipaccayanappaccayo. Pacchacettā uppanne khandhe purecettassa imassa kāyassa addhipaccayanappaccayo. Kabaḷīkārāvāra imassa kāyassa addhipaccayanappaccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ addhipaccayanappaccayo. Uppanno dhammo uppannassa dhammassa avigatapaccayanappaccayo. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe tvaṇṇe adhipateyā tvaṇṇe saññatti ekaṃ aññamaññe ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye tvaṇṇe purecetti ekaṃ pacchacetti. Kamme vipāke āhāre indriye jhāne magge sampayutte vippayutte atthi avigate ekaṃ evaṃ gaṇetabbaṃ anulomaṃ. Uppanno dhammo uppannassa dhammassa ārammaṇapaccayanappaccayo. Saccattapaccayanappaccayo. Upanissayapaccayanappaccayo. Purecettapaccayanappaccayo. Pacchacettapaccayanappaccayo. Āhārapaccayanappaccayo. Indriyapaccayanappaccayo. Anuppanno dhammo uppannassa dhammassa ārammaṇapaccayanappaccayo. Upanissayapaccayanappaccayo. Uppatidhammo uppannassa dhammassa ārammaṇapaccayanappaccayo. Upanissayapaccayanappaccayo. Na hetuyā tvaṇṇe na ārammaṇe tvaṇṇe na adhipateyā tvaṇṇe na vippayutte tvaṇṇe no atthiyā dve no natthiyā tvaṇṇe no vigate tvaṇṇe no avigate dve evaṃ gaṇetabbaṃ paccanīyaṃ. Hetupaccayā na ārammaṇe ekaṃ no natthiyā no vigate ekaṃ anulomeyya paccanīyaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe tvaṇṇe adhipateyā tvaṇṇe saññatti ekaṃ aññamaññe ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye tvaṇṇe purecetti ekaṃ pacchacetti ekaṃ kamme vipāke āhāre indriye jhāne magge sampayutte vippayutte atthiyā avigate ekaṃ paccanīyānulomaṃ. Uppanne dvekaṃ niṭṭhitaṃ. Paccuppannā dhammā, paccuppannassa dhammassa hetūpādi na paccayo. Paccuppanne hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetūpādi na paccayo. ပတွိုက် သုတ် ခဏေ အတွိုက် တ dhammo, paccuppannassa dhammassa ārammaṇūpādi na paccayo. Tiṇṇaṃ tatvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ paccavekkhato. Pubbe saññāni paccavekkhato, jhāne vuṭṭhitvā jhānaṃ paccavekkhato, ariyamagge vuṭṭhitvā maggaṃ paccavekkhanto, phalaṃ paccavekkhanto, bhayanikkilesā paccavekkhanto, vikkhabhitikkilesā paccavekkhanto, pubbe samudācinnakilesā jānanto. အတွိုက် သုံး cakkhuñāṇiccato, tathāgato anuttarato vippassato, domanassaṃ uppajjato. အတွိုက် သုံး cataṃ khaṇaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthe. အတွိုက် လေး khandhe aniccato, tathāgato anuttarato vippassato, assādeto abhinandeto, taṃ ārabbha rāgo uppajjato, diṭṭhi uppajjato, vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjato. Ākāsānañca āyatanaṃ viññāṇañca āyatanassa ārammaṇūpādi na paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa ārammaṇūpādi na paccayo. အတွိုက် တ khandhā iddhividhañāṇassa cittapariyāyañāṇassa pubbenivāsānussatañāṇassa yathākammūpākañāṇassa āvajjanīya ārammaṇūpādi na paccayo. Anāgato dhammo, paccuppannassa dhammassa ārammaṇūpādi na paccayo. Anāgataṃ cakkhai vatthe anāgate khandhe aniccato domanassaṃ uppajjato. Anāgatā khandhā iddhividhañāṇassa cittapariyāyañāṇassa anāgataṃ ñāṇassa āvajjanīya ārammaṇūpādi na paccayo. Paccuppanno dhammo, paccuppannassa dhammassa ārammaṇūpādi na paccayo. Paccuppannaṃ cakkhuṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthe. Paccuppanne khandhe aniccato domanassaṃ uppajjato. Dīpenañca cakkhunā rūpaṃ passati. Dīpāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa paccuppanne khandhe iddhividhañāṇassa āvajjanīya ārammaṇūpādi na paccayo. အတွိုက် တ dhammo, paccuppannassa dhammassa adhipatūpādi na paccayo. Ārammaṇādhipati tiṇṇaṃ tatvā sīlaṃ samādiyitvā pubbe saññāni garaṃ katvā paccavekkhato. Jhāne vuṭṭhitvā jhānaṃ garaṃ katvā paccavekkhato. Ariyamagge vuṭṭhitvā maggaṃ garaṃ katvā paccavekkhanto, phalaṃ garaṃ katvā paccavekkhanto. အတွိုက် သုံး cakkhuṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthe. အတွိုက် လေး khandhe garaṃ katvā assādeto abhinandeto, taṃ garaṃ katvā rāgo uppajjato, diṭṭhi uppajjato. Anāgato dhammo, paccuppannassa dhammassa adhipatūpādi na paccayo. Ārammaṇādhipati anāgataṃ cakkhuṃ vatthe anāgate khandhe garaṃ katvā assādeto abhinandeto, taṃ garaṃ katvā rāgo uppajjato, diṭṭhi uppajjato. Paccuppanno dhammo, paccuppannassa dhammassa adhipatūpādi na paccayo. Ārammaṇādhipati seyyathādhipati. Ārammaṇādhipati paccuppannaṃ cakkhuṃ vatthe paccuppanne khandhe garaṃ katvā Āsādetoi, abhinandetoi, taṃ karohi katvā, rāgapaccayato, diṭṭhipaccayato, sāyatādhipatoi, paccuppannādhipatoi, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatoi, paccayanāpaccayo. Atho etaṃ dhammo paccuppannassa dhammassa anantarapaccayanāpaccayo. Purimā purimā dvayitā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ paccuppannānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayanāpaccayo. Anulomaṃ gotrabhussa, anulomaṃ vottānassa, gotrabhuṃ maggassa, vottānaṃ maggassa, maggo phalassa, phalaṃ phalassa, anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhavuttahantassa nevasaññānāsaññāyatanaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayanāpaccayo. Atho etaṃ dhammo paccuppannassa dhammassa samanantarapaccayanāpaccayo. Anantarasadisaṃ paccuppanno dhammo paccuppannassa dhammassa sāyatapaccayanāpaccayo. Aññamaññapaccayanāpaccayo, nissayapaccayanāpaccayo. Atho etaṃ dhammo paccuppannassa dhammassa upanissayapaccayanāpaccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarupanissayo, pakatupanissayo. Pakatupanissayo, atho etaṃ chatthaṃ upanissayathānaṃ detoi sīlaṃ samādiyetoi, uposathakammaṃ karotoi, jhānaṃ uppādetoi, vipassanaṃ maggaṃ abhiññaṃ samāpattiyā uppādetoi, mānaṃ cappetoi, diṭṭhiṃ gaṇhetoi, atho etaṃ sīlaṃ paññaṃ rāgaṃ paṭṭhānaṃ kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ upanissayathānaṃ detoi sīlaṃ samādiyetoi, uposathakammaṃ samāpattiyā uppādetoi, pāṇaṃ hanetoi, saṅghaṃ bhindetoi, atho etaṃ saddhā paññā rāgo paṭṭhāna kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ paccuppannāya saddhāya paññāya rāgassa paṭṭhānāya phalasamāpattiyā upanissayapaccayanāpaccayo. Anāgataṃ dhammo paccuppannassa dhammassa upanissayapaccayanāpaccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatupanissayo. Pakatupanissayo, anāgataṃ cakkhusampadaṃ paṭṭhāyamāno sotasampadaṃ, ghānasampadaṃ, jivhāsampadaṃ, kāyasampadaṃ, vaṇṇasampadaṃ, saddasampadaṃ, gandhasampadaṃ, rasasampadaṃ, phoṭṭhabbasampadaṃ paṭṭhāyamāno anāgate khandhe paṭṭhāyamāno thānaṃ detoi sīlaṃ samādiyetoi, uposathakammaṃ anāgatacakkhusampade vaṇṇasampade phoṭṭhabbasampade anāgatagandhe paccuppannāya saddhāya paññāya kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayanāpaccayo. Paccuppanno dhammo paccuppannassa dhammassa upanissayapaccayanāpaccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatupanissayo. Pakatupanissayo, paccuppannaṃ uttari upanissayajhānaṃ uppādetoi vipassanaṃ paccuppannaṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissayajhānaṃ uppādetoi samāpattoi uppādetoi paccuppannaṃ uttari bhojanaṃ senāsanaṃ paccuppannāya saddhāya paññāya kāyikassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayanāpaccayo. Paccuppanno dhammo paccuppannassa dhammassa purejātapaccayanāpaccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ, Chả khởi vô thơi aniccatā, domanassaṃ uppajjati tui. Dīpena nāya cakkhunā rūpaṃ passati tui. Dīpeyya saddadhātuyā saddaṃ savanā tui. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, purejātapaṭinippattayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthupaccuppannaṃ khandhānaṃ purejātapaṭinippattayo. Paccuppanno dhammo, paccuppannassa dhammassa pacchājātapaṭinippattayo. Pacchājātapaccuppannā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaṭinippattayo. Aṭṭhahitaṃ dhammo, paccuppannassa dhammassa āsevanapaṭinippattayo. Parimāparimā dvaitā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ paccuppannānaṃ khandhānaṃ āsevanapaṭinippattayo. Anulomaṃ gotrabhussa, anulomaṃ voṭānassa, gotrabhuṃ maggassa, voṭānaṃ maggassa āsevanapaṭinippattayo. Aṭṭhahitaṃ dhammo, paccuppannassa dhammassa kammapaṭinippattayo. Nānākhaṇikā aṭṭhahitā cetanā, paccuppannānaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattacārūpānaṃ kammapaṭinippattayo. Paccuppanno dhammo, paccuppannassa dhammassa kammapaṭinippattayo. Paccuppannā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaṭinippattayo. Paṭisandhikkhaṇe paccuppannā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattacārūpānaṃ kammapaṭinippattayo. Paccuppanno dhammo, paccuppannassa dhammassa vipākapaṭinippattayo. Vipākapaccuppanno eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaṭinippattayo. Dve khandhe paṭisandhikkhaṇe khandhavatthassa vipākapaṭinippattayo. Paccuppanno dhammo, paccuppannassa dhammassa āhārapaṭinippattayo, indriyapaṭinippattayo, jhānapaṭinippattayo, maggapaṭinippattayo, sampayuttapaṭinippattayo, vippayuttapaṭinippattayo, sahajātaṃ, purejātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajātapaccuppannā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaṭinippattayo. Paṭisandhikkhaṇe paccuppannā khandhā katattarūpānaṃ vippayuttapaṭinippattayo. Khandhavatthassa vippayuttapaṭinippattayo, vatthukhandhānaṃ vippayuttapaṭinippattayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthupaccuppannaṃ khandhānaṃ vippayuttapaṭinippattayo. Pacchājātapaccuppannā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaṭinippattayo. Paccuppanno dhammo, paccuppannassa dhammassa atthipaṭinippattayo. Uppannā dvaikā atthi sadissaṃ. Aṭṭhahitaṃ dhammo, paccuppannassa dhammassa natthipaṭinippattayo, vigatapaṭinippattayo. Paccuppanno dhammo, paccuppannassa dhammassa avigatapaṭinippattayo. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe dve noi, adhipateyā dve noi. Anantare ekaṃ, samanantare ekaṃ, seyyathā aññamaññe nissaye ekaṃ. Upanissayetvā နွႆႉပရိတ်ႉစတိ ပုစ္ဆဇေတိ အာသေဝနေ ဧကံ ကမ္မေ သဝေ ဝိပါကေ အာဟာရေ ဧကံ အဝိက္ခိတေ ဧကံ ဧဝံ ဂဏေတဗ္ဗံ အနုលោမံ။ Dvattaso dhammo, bhojappanossa dhammassa ārammaṇabhojane bhojeyyo, upanissayabhojane bhojeyyo, kammabhojane bhojeyyo. Anikkhittaso dhammo, bhojappanossa dhammassa ārammaṇabhojane bhojeyyo, upanissayabhojane bhojeyyo. Paccuppanno dhammo, bhojappanossa dhammassa ārammaṇabhojane bhojeyyo, sahajātabhojane bhojeyyo, upanissayabhojane bhojeyyo, purejātabhojane bhojeyyo, pacchājātabhojane bhojeyyo, āhārabhojane bhojeyyo, indriyabhojane bhojeyyo. Nihetuye တွႆႇနွႆႉ နႆႉ အာရမ္မဏေ တွႆႇနွႆႉ နႆႉ အဓိပ္ပာယ် တွႆႇတွႆႇနွႆႉ နႆႉ အနန္တရေ တွႆႇနွႆႉ နႆႉ သမနန္တရေ တွႆႇနွႆႉ နႆႉ အဝိပ္ပယုတ်တေ တွႆႇနွႆႉ နႆႉ အဋ္ဌိယ သဝေ နႆႉ အနဋ္ဌိယ တွႆႇနွႆႉ နႆႉ ဝိက္ခိတေ တွႆႇနွႆႉ နႆႉ အဝိက္ခိတေ သဝေ ဧဝံ ဂဏေတဗ္ဗံ ဘောဇနီယံ။ ဟေတုဘောဇယေ နႆႉ အာရမ္မဏေ ဧကံ နႆႉ အဓိပ္ပာယ် တွႆႇယေ နႆႉ အနန္တရေ နႆႉ သမနန္တရေ နႆႉ အညမညေ နႆႉ ဥပနိဿယေ နႆႉ သမ္ပယုတ်တေ နႆႉ အဝိပ္ပယုတ်တေ နႆႉ အနဋ္ဌိယေ နႆႉ ဝိက္ခိတေ ဧကံ ဧဝံ ဂဏေတဗ္ဗံ အနုលោမေ ဘောဇနီယံ။ နဟေတုဘောဇယေ အာရမ္မဏေ တွႆႇနွႆႉ အဓိပ္ပာယ် တွႆႇယေ တွႆႇနွႆႉ အနန္တရေ သမနန္တရေ သဟဇာတေ အညမညေ နိဿယေ ဧကံ ဥပနိဿယေ တွႆႇနွႆႉ ပရိတ်ႉစတိ ဧကံ ပစ္ဆဇေတိ အာသေဝနေ ဧကံ ကမ္မေ သဝေ ဝိပါကေ ဧကံ ဣမေသ ပဒေသ ဧကံ ယေဝ အဝိက္ခိတေ ဧကံ ဧဝံ ဂဏေတဗ္ဗံ ဘောဇနီယေ အနုលោမံ ပုညဝေရု အတွႆႇတ တွႆႇကံ နိဋ္ဌိတံ။ အတွႆႇတ အာရမ္မဏံ ဓမ္မံ ပဋိစ္စ အတွႆႇတ အာရမ္မဏဓမ္မော ဘုဇ္ဇေတော ဟေတုဘုဇ္ဇယေ အတွႆႇတ အာရမ္မဏံ ဧကံ ခန္ဓံ ပဋိစ္စ တယော ခန္ဓေ သဝေ ခန္ဓေ ပဋိစ္စ သဝေ ခန္ဓေ ပတွႆႇသန္ဓိက္ခဏေ အတွႆႇတ အာရမ္မဏံ ဧကံ ခန္ဓံ ပဋိစ္စ တယော ခန္ဓေ သဝေ ခန္ဓေ ပဋိစ္စ သဝေ ခန္ဓေ အနိက္ခိတ အာရမ္မဏံ ဓမ္မံ ပဋိစ္စ အနိက္ခိတ အာရမ္မဏော ဓမ္မော ဘုဇ္ဇေတော ဟေတုဘုဇ္ဇယေ အနိက္ခိတ အာရမ္မဏံ ဧကံ ခန္ဓံ ပဋိစ္စ တယော ခန္ဓေ သဝေ ခန္ဓေ ပစ္စပ္ပန္နေ အာရမ္မဏံ ဓမ္မံ ပဋိစ္စ ပစ္စပ္ပန္နေ အာရမ္မဏော ဓမ္မော ဘုဇ္ဇေတော ဟေတုဘုဇ္ဇယေ ပစ္စပ္ပန္နေ အာရမ္မဏံ ဧကံ ခန္ဓံ ပဋိစ္စ တယော ခန္ဓေ သဝေ ခန္ဓေ ပတွႆႇသန္ဓိက္ခဏေ ပစ္စပ္ပန္နေ အာရမ္မဏံ ဧကံ ခန္ဓံ ပဋိစ္စ တယော ခန္ဓေ သဝေ ခန္ဓေ အတွႆႇတ အာရမ္မဏံ ဓမ္မံ ပဋိစ္စ အတွႆႇတ အာရမ္မဏော ဓမ္မော ဘုဇ္ဇေတော အာရမ္မဏဘုဇ္ဇယေ အဓိပ္ပာယ် တွႆႇဘုဇ္ဇယေ အဓိပ္ပာယ် တွႆႇယေ ပတွႆႇသန္ဓိနန္ထိ အနန္တရဘုဇ္ဇယေ သမနန္တရဘုဇ္ဇယေ သဟဇာတဘုဇ္ဇယေ အညမညဘုဇ္ဇယေ နိဿယဘုဇ္ဇယေ ဥပနိဿယဘုဇ္ဇယေ ပုရိဇေတဘုဇ္ဇယေ အာသေဝနေဘုဇ္ဇယေ ပုရိဇေတေ ဘွႆ အာသေဝနေ ဘွႆ ပတွႆႇသန္ဓိနန္ထိ ကမ္မဘုဇ္ဇယေ ဝိပါကဘုဇ္ဇယေ ဝိပါကံ အတွႆႇတ အာရမ္မဏံ ဧကံ ခန္ဓံ တိသ ဘွႆ ပုည ပရွႆႇပုဏ္ဏ ပဝတ်ႉတွႆႇ ပတွႆႇသန္ဓိကသဗ္ဗေ အာဟာရဘုဇ္ဇယေ ဣန္ဒြိယဘုဇ္ဇယေ ဇေနေဘုဇ္ဇယေ မဂ္ဂဘုဇ္ဇယေ သမ္ပယုတ္တဘုဇ္ဇယေ ဝိပ္ပယုတ္တဘုဇ္ဇယေ အဋ္ဌိဘုဇ္ဇယေ နဋ္ဌိဘုဇ္ဇယေ ဝိက္ခိတဘုဇ္ဇယေ အဝိက္ခိတဘုဇ္ဇယေ ဟေတုယေ တွႆႇနွႆႉ အာရမ္မဏေ တွႆႇနွႆႉ အဓိပ္ပာယ် တွႆႇယေ တွႆႇနွႆႉ Sabbattha တွင်၌ vigatī တွင်၌ avigatī တွင်၌ evaṃ gaṇitabbaṃ anulomaṃ. Advaitārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, advaitārammaṇo dhammo uppajjitvā na hetu uppajjeyya. Ahetukaṃ advaitārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe dve khandhe ahetukapaṭisandhikkhaṇe vicikicchā saṅkatti uddhaccasaṅkatti khandhe paṭicca vicikicchā saṅkattā uddhaccasaṅkattā moho. Anāgatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, anāgatārammaṇo dhammo uppajjitvā na hetu uppajjeyya. Ahetukaṃ anāgatārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe dve khandhe vicikicchā saṅkatti uddhaccasaṅkatti khandhe paṭicca vicikicchā saṅkattā uddhaccasaṅkattā moho. Paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, paccuppannārammaṇo dhammo uppajjitvā na hetu uppajjeyya. Ahetukaṃ paccuppannārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe dve khandhe ahetukapaṭisandhikkhaṇe vicikicchā saṅkatti uddhaccasaṅkatti khandhe paṭicca vicikicchā saṅkattā uddhaccasaṅkattā moho. Advaitārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, advaitārammaṇo dhammo uppajjitvā na adhipatā uppajjeyya. Anulome seyyathāsadisaṃ. Advaitārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, advaitārammaṇo dhammo uppajjitvā na paricittā uppajjeyya. Arūpe advaitārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe paṭisandhikkhaṇe anāgatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, anāgatārammaṇo dhammo uppajjitvā na paricittā uppajjeyya. Arūpe anāgatārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe dve khandhe paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, paccuppannārammaṇo dhammo uppajjitvā na paricittā uppajjeyya. Paṭisandhikkhaṇe paccuppannārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe advaitārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, advaitārammaṇo dhammo uppajjitvā na pacchācittā uppajjeyya, na āsevanā uppajjeyya, na adhipatā sadisā, nigamā uppajjeyya. Advaitārammaṇe khandhe paṭicca advaitārammaṇā cetanā, anāgatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca anāgatārammaṇo dhammo uppajjitvā nigamā uppajjeyya. Anāgatārammaṇe khandhe paṭicca anāgatārammaṇā cetanā, paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca paccuppannārammaṇo dhammo uppajjitvā nigamā uppajjeyya. Paccuppannārammaṇe khandhe paṭicca paccuppannārammaṇā cetanā, advaitārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca advaitārammaṇo dhammo uppajjitvā na vipākā uppajjeyya, na vipāke paṭisandhi natthi. Paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca paccuppannārammaṇo dhammo uppajjitvā na chānā uppajjeyya. Pañca viññāṇasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe dve khandhe advaitārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca advaitārammaṇo dhammo uppajjitvā na maggā uppajjeyya. Ahetukaṃ advaitārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe na hetau sadisā disāuppaññā moho natthi. Advaitārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca advaitārammaṇo dhammo uppajjitvā na vippayuttā uppajjeyya. Arūpe advaitārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe dve khandhe anāgatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca anāgatārammaṇo dhammo uppajjitvā na vippayuttā uppajjeyya. Arūpe anāgatā rāmaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe dve khandhe. Na hetaṃ ye taṃ na adhipataṃ ye na pariyajjati na uppajjati. Na āsevane na kamme na vipāke taṃ na jhāne ekaṃ na magge taṃ na vippayutte dve evaṃ gaṇetabbaṃ paccanīyaṃ. Hetupaccaye na adhipataṃ ye taṃ na pariyajjati na uppajjati. Na āsevane na kamme na vipāke taṃ na vippayutte dve evaṃ gaṇetabbaṃ anulomeyya paccanīyaṃ. Hetupaccaye ārammaṇe taṃ sabbattha taṃ avikkette taṃ evaṃ gaṇetabbaṃ paccanīyānulomaṃ paṭicca avero. Seyyathāvero poi, paccayāvero poi, nissayyāvero poi, saṃsaddhāvero poi, sampayuttāvero poi, paṭicca averassa disā. Atītārammaṇo dhammo, atītārammaṇassa dhammassa hetupaccaye na paccayo. Atītārammaṇā hetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccaye na paccayo. Paṭisandhikkhaṇe atītārammaṇā hetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccaye na paccayo. Anāgatārammaṇo dhammo, anāgatārammaṇassa dhammassa hetupaccaye na paccayo. Anāgatārammaṇā hetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccaye na paccayo. Paccuppannārammaṇo dhammo, paccuppannārammaṇassa dhammassa hetupaccaye na paccayo. Paccuppannārammaṇā hetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccaye na paccayo. Paṭisandhikkhaṇe paccuppannārammaṇā hetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccaye na paccayo. Atītārammaṇo dhammo, atītārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccaye na paccayo. Atītaṃ viññāṇañca āyatanaṃ paccavekkhato, nevasaññā nesaññāyatanaṃ paccavekkhato. Atītārammaṇaṃ atītaṃ iddhividhā ñāṇaṃ paccavekkhato, cetopariyañāṇaṃ pubbenivāsānussataṃ ñāṇaṃ yathākammūpaggañāṇaṃ paccavekkhato. Ārahi atītārammaṇe pahīne kilese paccavekkhanto, vikkhippite kilese paccavekkhanto, pubbe samudāciṇṇe kilese jānanto. Atītārammaṇe atīte khandhe aniccatā dukkhatā anattatā vippassato assādetto abhinande atītaṃ ārabhe atītārammaṇaṃ rāgo uppajjato. Diṭṭhi vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjato. Atītārammaṇā atītā khandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussataṃ ñāṇassa yathākammūpaggañāṇassa āvajjaneyya ārammaṇapaccaye na paccayo. Atītārammaṇo dhammo, anāgatārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccaye na paccayo. Anāgataṃ viññāṇañca āyatanaṃ paccavekkhato, nevasaññā nesaññāyatanaṃ paccavekkhato. Atītārammaṇaṃ anāgataṃ iddhividhā ñāṇaṃ paccavekkhato, cetopariyañāṇaṃ pubbenivāsānussataṃ ñāṇaṃ yathākammūpaggañāṇaṃ paccavekkhato. Atītārammaṇe anāgate khandhe aniccatā vippassato assādetto abhinandeto. Taṃ ārabhe anāgatārammaṇaṃ rāgo uppajjato, domanassaṃ uppajjato. Atītārammaṇā anāgatā khandhā cetopariyañāṇassa anāgatassa ñāṇassa āvajjaneyya ārammaṇapaccaye na paccayo. Atītārammaṇo dhammo, paccuppannārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccaye na paccayo. Cetopariyañāṇena atītārammaṇā paccuppannacittaṃ samaggissa cittaṃ jānato. အတွိုက်ꩻတဲ့ အာရမ္မဏပုပ္ပန္နေခွန်ထေ စေတသာပရောဟယညဏုဿ အဝေါစနိယ။ အာရမ္မဏပစ္စယေ နပစ္စယော အနဂတာရမ္မဏောဓမ္မော အနဂတာရမ္မဏုဿ ဓမ္မုဿ အာရမ္မဏပစ္စယေ နပစ္စယော အနဂတာရမ္မဏံ အနဂတံ ဣဋ္ဌဝိဒညဏံ ပစ္စဝေက္ခတော စေတသာပရောဟယညဏံ အနဂတံ သညဏံ အနဂတာရမ္မဏေ အနဂတေ ခွန်ထေ အနိစ္စတဝ် ဒုက္ခတဝ် အနတ္တတဝ် ဝိပ္ပဿတော ဩဿတေတော အဘိနန္ဒေတော တံ အာရဗ္ဗေ အနဂတာရမ္မဏံ ရဂု ပစ္စယေတော ဒေါမနဿံ ဥပ္ပစ္စယေတော အနဂတာရမ္မဏ အနဂတခွန်ထေ စေတသာပရောဟယညဏုဿ အနဂတံ သညဏုဿ အဝေါစနိယ အာရမ္မဏပစ္စယေ နပစ္စယော အနဂတာရမ္မဏောဓမ္မော အတွိုက်ꩻတဲ့ အာရမ္မဏုဿ ဓမ္မုဿ အာရမ္မဏပစ္စယေ နပစ္စယော အနဂတာရမ္မဏံ အတွိုက်ꩻတံ ဣဋ္ဌဝိဒညဏံ ပစ္စဝေက္ခတော စေတသာပရောဟယညဏံ အနဂတံ သညဏံ အာရယေ အနဂတာရမ္မဏေ ပဟိဏေ ကိလေသေ ပစ္စဝေက္ခန္တော ဝိက္ခမ္ဘိတေ ကိလေသေ ပစ္စဝေက္ခန္တော ပုဗ္ဗေ သမုဒယဇိဏေ ကိလေသေ ဇိဏန္တော အနဂတာရမ္မဏေ အတွိုက်ꩻတေ ခွန်ထေ အနိစ္စတဝ် ဝိပ္ပဿတော ဩဿတေတော အဘိနန္ဒေတော တံ အာရဗ္ဗေ အတွိုက်ꩻတာရမ္မဏံ ရဂု ပစ္စယေတော ဒေါမနဿံ ဥပ္ပစ္စယေတော အနဂတာရမ္မဏ အတွိုက်ꩻတဲ့ခွန်ထေ စေတသာပရောဟယညဏုဿ ပုဗ္ဗေနိဝေနုဿတော ညဏုဿ ယထာကမ္မုပကညဏုဿ အဝေါစနိယ အာရမ္မဏပစ္စယေ နပစ္စယော အနဂတာရမ္မဏောဓမ္မော ပစ္စုပ္ပန္နေ အာရမ္မဏုဿ ဓမ္မုဿ အာရမ္မဏပစ္စယေ နပစ္စယော စေတသာပရောဟယညဏေန အနဂတာရမ္မဏ ပစ္စုပ္ပန္နစေတသာသမဂ္ဂင်္စ စိတ္တံ ဇိဏေတော အနဂတာရမ္မဏ ပစ္စုပ္ပန္နေ ခွန်ထေ စေတသာပရောဟယညဏုဿ အဝေါစနိယ အာရမ္မဏပစ္စယေ နပစ္စယော ပစ္စုပ္ပန္နေ အာရမ္မဏောဓမ္မော ပစ္စုပ္ပန္နေ အာရမ္မဏုဿ ဓမ္မုဿ အာရမ္မဏပစ္စယေ နပစ္စယော စေတသာပရောဟယညဏေန ပစ္စုပ္ပန္နေ အာရမ္မဏ ပစ္စုပ္ပန္နစေတသာသမဂ္ဂင်္စ စိတ္တံ ဇိဏေတော ပစ္စုပ္ပန္နေ အာရမ္မဏ ပစ္စုပ္ပန္နေ ခွန်ထေ စေတသာပရောဟယညဏုဿ အဝေါစနိယ အာရမ္မဏပစ္စယေ နပစ္စယော ပစ္စုပ္ပန္နေ အာရမ္မဏောဓမ္မော အတွိုက်ꩻတာရမ္မဏုဿ ဓမ္မုဿ အာရမ္မဏပစ္စယေ နပစ္စယော အတွိုက်ꩻတံ ဒိပံ စက္ခုံ ပစ္စဝေက္ခတော ဒိပံ သောတထေတံ ပစ္စဝေက္ခတော ပစ္စုပ္ပန္နေ အာရမ္မဏံ အတွိုက်ꩻတံ ဣဋ္ဌဝိဒညဏံ ပစ္စဝေက္ခတော စေတသာပရောဟယညဏံ ပစ္စဝေက္ခတော အာရယေ ပစ္စုပ္ပန္နေ အာရမ္မဏေ ပဟိဏေ ကိလေသေ ပစ္စဝေက္ခန္တော ဝိက္ခမ္ဘိတေ ကိလေသေ ပစ္စဝေက္ခန္တော ပုဗ္ဗေ သမုဒယဇိဏေ ကိလေသေ ဇိဏန္တော ပစ္စုပ္ပန္နေ အာရမ္မဏေ အတွိုက်ꩻတေ ခွန်ထေ အနိစ္စတဝ် ဝိပ္ပဿတော ဩဿတေတော အဘိနန္ဒေတော တံ အာရဗ္ဗေ အတွိုက်ꩻတာရမ္မဏံ ရဂု ပစ္စယေတော ဒေါမနဿံ ဥပ္ပစ္စယေတော ပစ္စုပ္ပန္နေ အာရမ္မဏ အတွိုက်ꩻတဲ့ခွန်ထေ စေတသာပရောဟယညဏုဿ ပုဗ္ဗေနိဝေနုဿတော ညဏုဿ ယထာကမ္မုပကညဏုဿ အဝေါစနိယ အာရမ္မဏပစ္စယေ နပစ္စယော ပစ္စုပ္ပန္နေ အာရမ္မဏောဓမ္မော အနဂတာရမ္မဏုဿ ဓမ္မုဿ အာရမ္မဏပစ္စယေ နပစ္စယော အနဂတံ ဒိပံ စက္ခုံ ပစ္စဝေက္ခတော ဒိပံ သောတထေတံ ပစ္စဝေက္ခတော ပစ္စုပ္ပန္နေ အာရမ္မဏံ အနဂတံ ဣဋ္ဌဝိဒညဏံ ပစ္စဝေက္ခတော စေတသာပရောဟယညဏံ ပစ္စုပ္ပန္နေ အာရမ္မဏေ အနဂတေ ခွန်ထေ အနိစ္စတဝ် ဝိပ္ပဿတော တံ အာရဗ္ဗေ အနဂတာရမ္မဏံ ရဂု ပစ္စယေတော ဒေါမနဿံ ဥပ္ပစ္စယေတော ပစ္စုပ္ပန္နေ အာရမ္မဏ အနဂတခွန်ထေ စေတသာပရောဟယညဏုဿ အနဂတံ သညဏုဿ အဝေါစနိယ အာရမ္မဏပစ္စယေ နပစ္စယော Atoi taro manossadhammo ca adhipatoi paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatoi seyyathādhipatoi. Ārammaṇādhipatoi atoi taṃ viññāṇañcāyatanaṃ garahiṃ katvā paccavekkhatoi. Nevasaññānesaññāyatanaṃ garahiṃ katvā paccavekkkhatoi. Atoi tārammaṇaṃ atoi taṃ iddhividhā ñāṇaṃ garahiṃ katvā paccavekkkhatoi. Cetoopareyañāṇaṃ pubbenivāsānussati ñāṇaṃ yathākammūpaggañāṇaṃ garahiṃ katvā paccavekkkhatoi. Atoi tārammaṇe atoi te khandhe garahiṃ katvā acchādetoi. Abhinande atoi taṃ garahiṃ katvā atoi tārammaṇe rāgo uppajjitoi diṭṭhi uppajjitoi. Seyyathādhipatoi atoi tārammaṇādhipatoi sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatoi paccayena paccayo. Atoi tārammaṇo dhammo anāgatārammaṇassa dhammassa adhipatoi paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatoi anāgataṃ viññāṇañcāyatanaṃ garahiṃ katvā nevasaññānesaññāyatanaṃ atoi tārammaṇaṃ anāgataṃ iddhividhā ñāṇaṃ garahiṃ katvā cetoopareyañāṇaṃ pubbenivāsānussati ñāṇaṃ yathākammūpaggañāṇaṃ atoi tārammaṇe anāgate khandhe garahiṃ katvā acchādetoi. Abhinande atoi taṃ garahiṃ katvā anāgatārammaṇe rāgo uppajjitoi diṭṭhi uppajjitoi. Anāgatārammaṇo dhammo anāgatārammaṇassa dhammassa adhipatoi paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatoi seyyathādhipatoi. Ārammaṇādhipatoi anāgatārammaṇaṃ anāgataṃ iddhividhā ñāṇaṃ garahiṃ katvā cetoopareyañāṇaṃ anāgataṃ ca ñāṇaṃ garahiṃ katvā paccavekkkhatoi. Anāgatārammaṇe anāgate khandhe garahiṃ katvā acchādetoi. Abhinande atoi taṃ garahiṃ katvā anāgatārammaṇe rāgo uppajjitoi diṭṭhi uppajjitoi. Seyyathādhipatoi anāgatārammaṇādhipatoi sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatoi paccayena paccayo. Anāgatārammaṇo dhammo atoi tārammaṇassa dhammassa adhipatoi paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatoi anāgatārammaṇaṃ atoi taṃ iddhividhā ñāṇaṃ garahiṃ katvā cetoopareyañāṇaṃ anāgataṃ ca ñāṇaṃ garahiṃ katvā anāgatārammaṇe atoi te khandhe garahiṃ katvā acchādetoi. Abhinande atoi taṃ garahiṃ katvā atoi tārammaṇe rāgo uppajjitoi diṭṭhi uppajjitoi. Paccuppannārammaṇo dhammo paccuppannārammaṇassa dhammassa adhipatoi paccayena paccayo. Seyyathādhipatoi paccuppannārammaṇādhipatoi sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatoi paccayena paccayo. Paccuppannārammaṇo dhammo atoi tārammaṇassa dhammassa adhipatoi paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatoi atoi taṃ dīpaṃ cakkhuṃ garahiṃ katvā paccavekkkhatoi. Dīpaṃ sotadhātuṃ garahiṃ katvā paccavekkkhatoi. Paccuppannārammaṇaṃ atoi taṃ iddhividhā ñāṇaṃ garahiṃ katvā cetoopareyañāṇaṃ garahiṃ katvā paccuppannārammaṇe atoi te khandhe garahiṃ katvā acchādetoi. Abhinande atoi taṃ garahiṃ katvā atoi tārammaṇe rāgo uppajjitoi diṭṭhi uppajjitoi. Paccuppannārammaṇo dhammo anāgatārammaṇassa dhammassa adhipatoi paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatoi anāgataṃ dīpaṃ cakkhuṃ garahiṃ katvā paccavekkkhatoi. Dīpaṃ sotadhātuṃ garahiṃ katvā paccuppannārammaṇaṃ anāgataṃ iddhividhā ñāṇaṃ garahiṃ katvā cetoopareyañāṇaṃ garahiṃ katvā paccuppannārammaṇe anāgate khandhe garahiṃ katvā acchādetoi. Abhinande atoi taṃ garahiṃ katvā anāgatārammaṇe rāgo uppajjitoi diṭṭhi uppajjitoi. Atoi tārammaṇo dhammo atoi tārammaṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā atoi tārammaṇā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ atoi tārammaṇānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Aṭṭhahita brāhmaṇā dhammo, anāgatā brāhmaṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Aṭṭhahita brāhmaṇaṃ bhavaggaṃ anāgatabrāhmaṇāya āvajjanīya anantarapaccayena paccayo. Aṭṭhahita brāhmaṇā dhammo, paccuppanna brāhmaṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Aṭṭhahita brāhmaṇaṃ cutto cittaṃ paccuppanna brāhmaṇassa paṭisandhi cittassa anantarapaccayena paccayo. Aṭṭhahita brāhmaṇaṃ bhavaggaṃ paccuppanna brāhmaṇāya āvajjanīya anantarapaccayena paccayo. Anāgatabrāhmaṇā dhammo, anāgatabrāhmaṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Pariṇāma pariṇāma anāgatabrāhmaṇakkhandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ anāgatabrāhmaṇānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anāgatabrāhmaṇā dhammo, aṭṭhahitabrāhmaṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Anāgatabrāhmaṇaṃ iddhividhañāṇaṃ aṭṭhahitabrāhmaṇassa vuṭṭhānassa cetoopayañāṇaṃ aṭṭhahitabrāhmaṇassa vuṭṭhānassa anāgataṃsañāṇaṃ aṭṭhahitabrāhmaṇassa vuṭṭhānassa anāgatabrāhmaṇakkhandhe aṭṭhahitabrāhmaṇassa vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Paccuppanna brāhmaṇā dhammo, paccuppanna brāhmaṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purima purima paccuppanna brāhmaṇakkhandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ paccuppanna brāhmaṇānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Paccuppanna brāhmaṇaṃ paṭisandhi cittaṃ paccuppanna brāhmaṇassa bhavaṅgassa paccuppanna brāhmaṇaṃ bhavaṅgaṃ paccuppanna brāhmaṇassa bhavaṅgassa anantarapaccayena paccayo. Paccuppanna brāhmaṇā dhammo, aṭṭhahitabrāhmaṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paccuppanna brāhmaṇaṃ paṭisandhi cittaṃ aṭṭhahitabrāhmaṇassa bhavaṅgassa paccuppanna brāhmaṇaṃ bhavaṅgaṃ aṭṭhahitabrāhmaṇassa bhavaṅgassa paccuppanna brāhmaṇakkhandhe aṭṭhahitabrāhmaṇassa vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Aṭṭhahitabrāhmaṇā dhammo, aṭṭhahitabrāhmaṇassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Anantarasādisa. Aṭṭhahitabrāhmaṇā dhammo, aṭṭhahitabrāhmaṇassa dhammassa seyyathāpaccayena paccayo. Aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayena paccayo. Tayopi paccayā paṭicca averasādisa. Aṭṭhahitabrāhmaṇā dhammo, aṭṭhahitabrāhmaṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo aṭṭhahitabrāhmaṇā aniccānupassanā dukkhānupassanā anattānupassanā. Aṭṭhahitabrāhmaṇāya aniccānupassanāya dukkhānupassanāya anattānupassanāya upanissayapaccayena paccayo. Aṭṭhahitabrāhmaṇā dhammo, anāgatabrāhmaṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo aṭṭhahitabrāhmaṇā aniccānupassanā dukkhānupassanā anattānupassanā. Anāgatabrāhmaṇāya aniccānupassanāya dukkhānupassanāya anattānupassanāya upanissayapaccayena paccayo. Aṭṭhahitabrāhmaṇā dhammo, paccuppannabrāhmaṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Aṭṭhahitabrāhmaṇā aniccānupassanā dukkhānupassanā anattānupassanā. ပေႃးတပေႃးၼႆႉ ရမ်ႇမၼယ အၼိၵ်ႉၸႃႇၼုပသ်ႉသၼယ တုၵ်ႉၶႃႇၼုပသ်ႉသၼယ အၼတ်ႉတၼုပသ်ႉသၼယ ဢုပၼိသ်ႉသယ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ အၼၵ်ႉၶတရမ်ႇမၼေႃး ထမ်ႇမေႃး အၼၵ်ႉၶတရမ်ႇမၼေႃး သ ထမ်ႇမေႃး သ ဢုပၼိသ်ႉသယ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ဢရမ်ႇမၼုပၼိသ်ႉသယေႃး ဢၼန္တရုပၼိသ်ႉသယေႃး ပကတုပၼိသ်ႉသယေႃး ပကတုပၼိသ်ႉသယေႃး ဢၼၵ်ႉၶတရမ်ႇမၼ ဢၼိၵ်ႉၸႃႇၼုပသ်ႉသၼ တုၵ်ႉၶႃႇၼုပသ်ႉသၼ ဢၼတ်ႉတၼုပသ်ႉသၼ ဢၼၵ်ႉၶတရမ်ႇမၼယ ဢၼိၵ်ႉၸႃႇၼုပသ်ႉသၼယ တုၵ်ႉၶႃႇၼုပသ်ႉသၼယ ဢၼတ်ႉတၼုပသ်ႉသၼယ ဢုပၼိသ်ႉသယ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ဢၼၵ်ႉၶတရမ်ႇမၼေႃး ထမ်ႇမေႃး ဢတွိတရမ်ႇမၼေႃး သ ထမ်ႇမေႃး သ ဢုပၼိသ်ႉသယ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ဢရမ်ႇမၼုပၼိသ်ႉသယေႃး ဢၼန္တရုပၼိသ်ႉသယေႃး ပကတုပၼိသ်ႉသယေႃး ပကတုပၼိသ်ႉသယေႃး ဢၼၵ်ႉၶတရမ်ႇမၼ ဢၼိၵ်ႉၸႃႇၼုပသ်ႉသၼ တုၵ်ႉၶႃႇၼုပသ်ႉသၼ ဢၼတ်ႉတၼုပသ်ႉသၼ ဢတွိတရမ်ႇမၼယ ဢၼိၵ်ႉၸႃႇၼုပသ်ႉသၼယ တုၵ်ႉၶႃႇၼုပသ်ႉသၼယ ဢၼတ်ႉတၼုပသ်ႉသၼယ ဢုပၼိသ်ႉသယ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ဢၼၵ်ႉၶတရမ်ႇမၼေႃး ထမ်ႇမေႃး ပေႃးတပေႃးၼႆႉ ရမ်ႇမၼေႃး သ ထမ်ႇမေႃး သ ဢုပၼိသ်ႉသယ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ပကတုပၼိသ်ႉသယေႃး ဢၼၵ်ႉၶတရမ်ႇမၼ ဢၼိၵ်ႉၸႃႇၼုပသ်ႉသၼ တုၵ်ႉၶႃႇၼုပသ်ႉသၼ ဢၼတ်ႉတၼုပသ်ႉသၼ ပေႃးတပေႃးၼႆႉ ရမ်ႇမၼယ ဢၼိၵ်ႉၸႃႇၼုပသ်ႉသၼယ တုၵ်ႉၶႃႇၼုပသ်ႉသၼယ ဢၼတ်ႉတၼုပသ်ႉသၼယ ဢုပၼိသ်ႉသယ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ပေႃးတပေႃးၼႆႉ ရမ်ႇမၼေႃး ထမ်ႇမေႃး ပေႃးတပေႃးၼႆႉ ရမ်ႇမၼေႃး သ ထမ်ႇမေႃး သ ဢုပၼိသ်ႉသယ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ဢၼန္တရုပၼိသ်ႉသယေႃး ပကတုပၼိသ်ႉသယေႃး ပကတုပၼိသ်ႉသယေႃး ပေႃးတပေႃးၼႆႉ ရမ်ႇမၼ ဢၼိၵ်ႉၸႃႇၼုပသ်ႉသၼ တုၵ်ႉၶႃႇၼုပသ်ႉသၼ ဢၼတ်ႉတၼုပသ်ႉသၼ ပေႃးတပေႃးၼႆႉ ရမ်ႇမၼယ ဢၼိၵ်ႉၸႃႇၼုပသ်ႉသၼယ တုၵ်ႉၶႃႇၼုပသ်ႉသၼယ ဢၼတ်ႉတၼုပသ်ႉသၼယ ဢုပၼိသ်ႉသယ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ပေႃးတပေႃးၼႆႉ ရမ်ႇမၼေႃး ထမ်ႇမေႃး ဢတွိတရမ်ႇမၼေႃး သ ထမ်ႇမေႃး သ ဢုပၼိသ်ႉသယ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ဢရမ်ႇမၼုပၼိသ်ႉသယေႃး ဢၼန္တရုပၼိသ်ႉသယေႃး ပကတုပၼိသ်ႉသယေႃး ပကတုပၼိသ်ႉသယေႃး ပေႃးတပေႃးၼႆႉ ရမ်ႇမၼ ဢၼိၵ်ႉၸႃႇၼုပသ်ႉသၼ တုၵ်ႉၶႃႇၼုပသ်ႉသၼ ဢၼတ်ႉတၼုပသ်ႉသၼ တွိတရမ်ႇမၼယ ဢၼိၵ်ႉၸႃႇၼုပသ်ႉသၼယ တုၵ်ႉၶႃႇၼုပသ်ႉသၼယ ဢၼတ်ႉတၼုပသ်ႉသၼယ ဢုပၼိသ်ႉသယ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ပေႃးတပေႃးၼႆႉ ရမ်ႇမၼေႃး ထမ်ႇမေႃး ဢၼၵ်ႉၶတရမ်ႇမၼေႃး သ ထမ်ႇမေႃး သ ဢုပၼိသ်ႉသယ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ဢရမ်ႇမၼုပၼိသ်ႉသယေႃး ပကတုပၼိသ်ႉသယေႃး ပကတုပၼိသ်ႉသယေႃး ပေႃးတပေႃးၼႆႉ ရမ်ႇမၼ ဢၼိၵ်ႉၸႃႇၼုပသ်ႉသၼ တုၵ်ႉၶႃႇၼုပသ်ႉသၼ ဢၼတ်ႉတၼုပသ်ႉသၼ ဢၼၵ်ႉၶတရမ်ႇမၼယ ဢၼိၵ်ႉၸႃႇၼုပသ်ႉသၼယ တုၵ်ႉၶႃႇၼုပသ်ႉသၼယ ဢၼတ်ႉတၼုပသ်ႉသၼယ ဢုပၼိသ်ႉသယ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ဢတွိတရမ်ႇမၼေႃး ထမ်ႇမေႃး ဢတွိတရမ်ႇမၼေႃး သ ထမ်ႇမေႃး သ ဢသေႇဝၼေ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ပရိမ ပရိမ ဢတွိတရမ်ႇမၼၶန္ထေ ပဋ္ဌိမနံ ပဋ္ဌိမနံ ဢတွိတရမ်ႇမၼၼံ ၶန္ထေနံ ဢသေႇဝၼေ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ဢၼၵ်ႉၶတရမ်ႇမၼေႃး ထမ်ႇမေႃး ဢၼၵ်ႉၶတရမ်ႇမၼေႃး သ ထမ်ႇမေႃး သ ဢသေႇဝၼေ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ပရိမ ပရိမ ဢၼၵ်ႉၶတရမ်ႇမၼၶန္ထေ ပဋ္ဌိမနံ ပဋ္ဌိမနံ ဢၼၵ်ႉၶတရမ်ႇမၼနံ ၶန္ထေနံ ဢသေႇဝၼေ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ပေႃးတပေႃးၼႆႉ ရမ်ႇမၼေႃး ထမ်ႇမေႃး ပေႃးတပေႃးၼႆႉ ရမ်ႇမၼေႃး သ ထမ်ႇမေႃး သ ဢသေႇဝၼေ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ပရိမ ပရိမ ပေႃးတပေႃးၼႆႉ ရမ်ႇမၼၶန္ထေ ပဋ္ဌိမနံ ပဋ္ဌိမနံ ပေႃးတပေႃးၼႆႉ ရမ်ႇမၼနံ ၶန္ထေနံ ဢသေႇဝၼေ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ဢတွိတရမ်ႇမၼေႃး ထမ်ႇမေႃး ဢတွိတရမ်ႇမၼေႃး သ ထမ်ႇမေႃး သ ၵမ္မ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ သဟစေတၼေႇ ၶၼိၵႃႇ သဟစေတ ဢတွိတရမ်ႇမၼစေတၼႃႇ သမ်ႇပယုတ်ႉတၵႃႇနံ ၶန္ထေနံ ၵမ္မ ပၸ်ႉၸယေၼ ပေႃးတယဝ်ႉ။ ပတိသန္ဓိၶၼေ ၼႆႉၼႆႉ ခဏိက တွႆႇတႃႇ ရူဝ်ႇမၼ စေတနာ ဝိပါကၼေႃး တွႆႇတႃႇ ရူဝ်ႇမၼၼွင်ႇ ၶူၼ်ထႄႇၼွင်ႇ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸယု ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ တွႆႇတႃႇ ရူဝ်ႇမၼ ဥဒ္ဓမေႃး အၼႃႇဂတ ရူဝ်ႇမၼေႃး သ ဒေါမသ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ၼႆႉၼႆႉ ခဏိက တွႆႇတႃႇ ရူဝ်ႇမၼ စေတနာ ဝိပါကၼေႃး အၼႃႇဂတ ရူဝ်ႇမၼၼွင်ႇ ၶူၼ်ထႄႇၼွင်ႇ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ တွႆႇတႃႇ ရူဝ်ႇမၼ ဥဒ္ဓမေႃး ပေႃးတိပေႃးၼႆႉ ရူဝ်ႇမၼေႃး သ ဒေါမသ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ၼႆႉၼႆႉ ခဏိက တွႆႇတႃႇ ရူဝ်ႇမၼ စေတနာ ဝိပါကၼေႃး ပေႃးတိပေႃးၼႆႉ ရူဝ်ႇမၼၼွင်ႇ ၶူၼ်ထႄႇၼွင်ႇ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ အၼႃႇဂတ ရူဝ်ႇမၼ ဥဒ္ဓမေႃး အၼႃႇဂတ ရူဝ်ႇမၼေႃး သ ဒေါမသ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ သဟစေတ ၼႆႉၼႆႉ ခဏိက သဟစေတ အၼႃႇဂတ ရူဝ်ႇမၼ စေတနာ သမ်ႇယုတကၼွင်ႇ ၶူၼ်ထႄႇၼွင်ႇ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ၼႆႉၼႆႉ ခဏိက အၼႃႇဂတ ရူဝ်ႇမၼ စေတနာ ဝိပါကၼွင်ႇ အၼႃႇဂတ ရူဝ်ႇမၼၼွင်ႇ ၶူၼ်ထႄႇၼွင်ႇ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ အၼႃႇဂတ ရူဝ်ႇမၼ ဥဒ္ဓမေႃး တွႆႇတႃႇ ရူဝ်ႇမၼေႃး သ ဒေါမသ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ၼႆႉၼႆႉ ခဏိက အၼႃႇဂတ ရူဝ်ႇမၼ စေတနာ ဝိပါကၼွင်ႇ တွႆႇတႃႇ ရူဝ်ႇမၼၼွင်ႇ ၶူၼ်ထႄႇၼွင်ႇ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ အၼႃႇဂတ ရူဝ်ႇမၼ ဥဒ္ဓမေႃး ပေႃးတိပေႃးၼႆႉ ရူဝ်ႇမၼေႃး သ ဒေါမသ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ၼႆႉၼႆႉ ခဏိက အၼႃႇဂတ ရူဝ်ႇမၼ စေတနာ ဝိပါကၼွင်ႇ ပေႃးတိပေႃးၼႆႉ ရူဝ်ႇမၼၼွင်ႇ ၶူၼ်ထႄႇၼွင်ႇ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ အၼႃႇဂတ ရူဝ်ႇမၼ ဥဒ္ဓမေႃး ပေႃးတိပေႃးၼႆႉ ရူဝ်ႇမၼေႃး သ ဒေါမသ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ၼႆႉၼႆႉ ခဏိက အၼႃႇဂတ ရူဝ်ႇမၼ စေတနာ ဝိပါကၼွင်ႇ ပေႃးတိပေႃးၼႆႉ ရူဝ်ႇမၼၼွင်ႇ ၶူၼ်ထႄႇၼွင်ႇ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ပေႃးတိပေႃးၼႆႉ ရူဝ်ႇမၼ ဥဒ္ဓမေႃး ပေႃးတိပေႃးၼႆႉ ရူဝ်ႇမၼေႃး သ ဒေါမသ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ သဟစေတ ၼႆႉၼႆႉ ခဏိက သဟစေတ ပေႃးတိပေႃးၼႆႉ ရူဝ်ႇမၼ စေတနာ သမ်ႇပယုတကၼွင်ႇ ၶူၼ်ထႄႇၼွင်ႇ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ပတိသန္ဓိက္ခဏေ ၼႆႉၼႆႉ ခဏိက ပေႃးတိပေႃးၼႆႉ ရူဝ်ႇမၼ စေတနာ ဝိပါကၼွင်ႇ ပေႃးတိပေႃးၼႆႉ ရူဝ်ႇမၼၼွင်ႇ ၶူၼ်ထႄႇၼွင်ႇ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ပေႃးတိပေႃးၼႆႉ ရူဝ်ႇမၼ ဥဒ္ဓမေႃး တွႆႇတႃႇ ရူဝ်ႇမၼေႃး သ ဒေါမသ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ၼႆႉၼႆႉ ခဏိက ပေႃးတိပေႃးၼႆႉ ရူဝ်ႇမၼ စေတနာ ဝိပါကၼွင်ႇ တွႆႇတႃႇ ရူဝ်ႇမၼၼွင်ႇ ၶူၼ်ထႄႇၼွင်ႇ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ပေႃးတိပေႃးၼႆႉ ရူဝ်ႇမၼ ဥဒ္ဓမေႃး အၼႃႇဂတ ရူဝ်ႇမၼေႃး သ ဒေါမသ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ၼႆႉၼႆႉ ခဏိက ပေႃးတိပေႃးၼႆႉ ရူဝ်ႇမၼ စေတနာ ဝိပါကၼွင်ႇ အၼႃႇဂတ ရူဝ်ႇမၼၼွင်ႇ ၶူၼ်ထႄႇၼွင်ႇ ၵဝ်မႃး ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ တွႆႇတႃႇ ရူဝ်ႇမၼ ဥဒ္ဓမေႃး တွႆႇတႃႇ ရူဝ်ႇမၼေႃး သ ဒေါမသ ဝိပါက ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ အာဟာရ ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ဣန္ဒြိယ ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ၸႂ်ၼႆႉ ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ မဂ်ၵ ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ သမ်ႇပယုတ ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ဥဒ္ဓိ ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ နုဒ္ဓိ ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ဝိဂတ ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ အဝိဂတ ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ႁေႇတုယ တွႆႇၼွႆႉ ရူဝ်ႇမၼေႇ ၼဝေ အဓိပတော ယေ သတ္တ အနန္တရေ သတ္တ သမနန္တရေ သတ္တ သယတေ ဢၺမညေ နိဿယေ တွႆႇၼွႆႉ ဥပနိဿယေ ၼဝေ အာသေဝနေ တွႆႇၼွႆႉ ကမ္မေ ၼဝေ ဝိပါကေ တွႆႇၼွႆႉ အာဟာရေ တွႆႇၼွႆႉ ဣန္ဒြိယေ ၸႂ်ၼႆႉ မဂ်ၵေ သမ်ႇပယုတေ တွႆႇၼွႆႉ ဥဒ္ဓယေ တွႆႇၼွႆႉ နုဒ္ဓယေ သတ္တ ဝိဂတေ သတ္တ အဝိဂတေ တွႆႇၼွႆႉ ဧဝံ ဂဏိတဗ္ဗံ အနုလုမံ။ တွႆႇတႃႇ ရူဝ်ႇမၼ ဥဒ္ဓမေႃး တွႆႇတႃႇ ရူဝ်ႇမၼေႃး သ ဒေါမသ အာရမ္မၼ ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ သဟစေတ ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ဥပနိဿယေ ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ ကမ္မ ပေႃးၸိ ၼႆႉ ပေႃးၸယု။ တွႆႇတႃႇ ရူဝ်ႇမၼ ဥဒ္ဓမေႃး Anāgatāramaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, upanissayapaccayanappaccayo, kammapaccayanappaccayo. Atītārammaṇo dhammo, paccuppannāramaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, upanissayapaccayanappaccayo, kammapaccayanappaccayo. Anāgatāramaṇo dhammo, anāgatāramaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, seyyathapaccayanapaccayo, upanissayapaccayanappaccayo, kammapaccayanappaccayo. Anāgatāramaṇo dhammo, atītārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, upanissayapaccayanappaccayo, kammapaccayanappaccayo. Anāgatāramaṇo dhammo, paccuppannāramaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, upanissayapaccayanappaccayo, kammapaccayanappaccayo. Paccuppannāramaṇo dhammo, paccuppannāramaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, seyyathapaccayanapaccayo, upanissayapaccayanappaccayo, kammapaccayanappaccayo. Paccuppannāramaṇo dhammo, atītārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, upanissayapaccayanappaccayo, kammapaccayanappaccayo. Paccuppannāramaṇo dhammo, anāgatāramaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, upanissayapaccayanappaccayo, kammapaccayanappaccayo. Na hetuyā nava nārammaṇe nava, na adhipatiyā nava, na anantare nava, na samanantare nava, saṅkhittaṃ sabbattha nava, no vigate nava, no avigate nava, evaṃ gaṇitabbaṃ paccanīyaṃ. Hetupaccayā nārammaṇe tvīṇi, na adhipatiyā, na anantare, na samanantare, na upanissaye, na purejāte, na pacchājāte, na āsevane, na kamme, na vipāke tvīṇi, sabbattha tvīṇi saṅkhittaṃ. No natthiyā, no vigate tvīṇi, evaṃ gaṇitabbaṃ anulomeyya paccanīyaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe nava, adhipatiyā satta, anantare satta, samanantare satta, seyyathā tvīṇi, aññamaññe tvīṇi, nissaye tvīṇi, upanissaye nava, āsevane tvīṇi, kamme nava, vipāke tvīṇi, āhāre indriye jhāne magge sampayutte atthiyā tvīṇi, natthiyā satta, vigate satta, avigate tvīṇi, evaṃ gaṇitabbaṃ paccanīyānulomaṃ pañhāvaro. Atītārammaṇadvikaṃ niṭṭhitaṃ. Ajjhattaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhatto dhammo uppajjato hetupaccayā. Ajjhattaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Ajjhattaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe kaṭattā ca rūpaṃ dve khandhe, khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Bahiddhā dhammaṃ paṭicca bahiddhā dhammo uppajjato hetupaccayā. Bahiddhā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Bahiddhā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe katattā ca rūpaṃ dve khandhe paṭicca dve khandhe, khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katuttha rūpaṃ, uppāde rūpaṃ. Ajjhattaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhatto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Ajjhattaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca diyo khandhe, dve khandhe paṭicca paṭisandhikkhaṇe. Ajjhattaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhe, vatthuṃ paṭicca khandhe. Bahiddhā dhammaṃ paṭicca bahiddho dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Bahiddhā ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhe, dve khandhe paṭisandhikkhaṇe, vatthuṃ paṭicca khandhe. Ajjhattaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhatto dhammo uppajjato adhipatipaccaye. Ajjhattaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dve khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uppāde rūpaṃ. Bahiddhā dhammaṃ paṭicca bahiddho dhammo uppajjato adhipatipaccaye. Bahiddhā ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dve khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uppāde rūpaṃ.